Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaenda kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Intay ibasa ti Salmo 119, versikulo 41. Ipakitam o Apo, no kasano ti panagayat mo kanyak. Kas mayan nurot iting karim, isalakan nak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, Kenya. Malday ka manan, lakay. Lorena, bakit? Amuklatan, ay ayom ti bagim, nang runak at sabali pa'y titrato kadata ni Roberto. Saan ko ngay kaskaso ni Roberto? Ti pampanunutak, katagrairay ta sakit. Saan lang nga diti pagilyan, no di kat itintero alubong. Dionisio. Makapadanag tagwarwara sa damag ita, bakit? Kasanon, no kalat ni agwaras mat dito lugar tayo dahi sakit. Lakay, anya ka kadi. Sikati nang isuro kanyak ngagbalin anatibker amanamati. Ita, sikakit din ti mapukpukawan itinamnama. Lorena. Saan ka kumaakas ta? Mamati ak asaan abaybay anti Diyos dagiti pinarswana. Iti kaano man, saan to amaksayan ti pamatik iti namarswa? Tilang pampanunutak. No, kasano makataggadak tapno makaurnong ta. Ag tinulong ta alakay. Ag sinaranay ta, gaputaday ta tirumbang nga aramiden dagiti agasawa. Talaga nga awan ammom anya si ka, Paula. Manal ka talaga! Sir Roberto? Nagsimple laang di papaaramid ko, ngan di mo pa'y naaramid iti husto! Mono! Pasensya kayo, sir. Saanan ang maulit? Talaga saan na maulit? Gaputa papanawon ka itan! Anya? Sir, pangaasiyo kumamat. Sandak nga ikatan kas babaunan. Amuyo akasapulak dahito at trabaho. Tapno masuportarak ti pagkasapulan ti pamilyahak. Nang runa ti inak, pangaasim ko Sir Roberto. Ikarik nga urnosak ti agtrabaho. Kasyanak ko ma. Ay, sige. Gaputa nagpakasi ka. Ikang ka iti gundaway. Saan kan nga ikatan iti trabaho? Agyaman ak, sir. Agyaman ak unay. Ngem iti may sa akondisyon. Masapol akisayak ti sweldom, tapno agnakam ka. Anya? Dahil ti kondisyon ko, Paula. Kisayak ti sweldom. Ngem no di ka manukot, ikaten kalangan. Unay kat gaya man tinaramid kan ka ni Roberto, ading ko. Wen nga rod manang. Ang sa anak lataan nagkadkad. Narigrigat no ikatanak iti trabaho. Diyak makatulong kada kayo ka ni Manong Dionisio. Nainbag ko ma, no saan nga agmen maintenance ni nanang. Dayta nga rudkat. Mabainak pa'y kit din kinibayaw mo. Tauray no saanan ang makagatang iti para dito'y balay. Basta magatang na ti agas ti inata. No daduma, damdamagak iti bagik. Apay adipay la ni Manong Dionisio tinagbalin anabak nang. Ay naading ko, saan atila pampanunutam? Ala, ingkakit din aginan na. Tamasapa ka manen ang mapanagtrabaho ijay ayan ni Roberto inton bigat. May sapay dayta, manang. Saan mo abirbir nga sanlatan ni Sir Roberto no kasarita na ka? Di na ngamin kayap ti mabirngasan latan. Ulimag, kakabsat! Agulimag tayo kuma! Saan mo't siguro ang mailimad ka na kayo ti maipapan, iti agraira asakit ita.
Nakabutbuteng daytoy kakabsat. Isu nga rod ang maipasidong tayo iti ECQ. Wano daytoy kunada nga enhanced community quarantine. Yang iti kaya tasawon dayta, Kapitana. Manipo dita, maipakdaar kadagiti amin a lumugar. Nang runa diti barangay tayo, nga agtalinaed kayo laeng kadagiti pagtaengan nyo. Anong Kapitana? Kasanong ti pagbiag mi? No kastaytan ti mapasama. At datulong ang maipaay kada tayo amin. Iso, anang meeting ak, tadaytuyan ti maudi a panagsasarita tayo iti kastoy. Kas makita yumat, saan kayo a pinagiin na sidag? Kaputa masapol nga ipatungpal ti physical distancing. Kas maysa kadagiti kang runaan nga addang, tapno maliklikan a makaptan tayo iti sakit nga agraira. Katapno ad-adda a maawatan nyo. Dumngeg kayo anaimbag kadagiti ibagak kakalugaran. Dumngeg kayo kuma! Apay nga da ka dito eh. Sana rumbang nga may ka dito balay ko. Sir Roberto, umay ko kumaalaan ti sweldok iti panagtrabaho kada kayo. Taigatan ko kadagiti Ay masakit. apo, talaga arupat kwarta kayo amarigrigat. At dalang arudan agraira a virus, day tapay la kwarta ti adda dita panunot mo. Rupat kwarta. Sir Roberto, masapol ko nga... Ayawan kwartam kanyak! Amom lang arudan a maiparitin ti rumwar kadagiti pagtangan, ngem imay kapayla ditoy. Sir, Pumanaw ka man ditoy! Ang mga nuad dapay imot mo a virus! Pumanaw kan! Ta mga nuad niya pa'y timayakar mo kanyak a sakit! Panaw! Di mo lang kuman pinaruwar ni ading mo. Bakit? Ang mga numasitar pa iti iruruwar na. Mapan na kanulaalaan tinabati asweldo na kin ni Roberto. Ta isupay ama inayon ama igatang iti abasto tayo. Napalubusan na kamang ituloy iti panagtalon ko, Lorena. Iso ang masigurado nga dalata kanin tayo, kabayatan ti quarantine. Ngamjay agas ni Nanang. Iso ti pampanunutan ni Paula. Iso arim muarta alaan na kano tinabatbati asweldo na kin ni Roberto. Anyalakit din di kabsat mo yan. Madanagan launay. Adapay matagas ni nanang yo. Saan ka di? At dapay matkit di Tinasaya at surutak laangan ni ading mo. Tamangan no masitarpay. Narigat Di nagpagdanagan dito ay kabagis. Sa anak aman ano dito ay? Nakabutbutang day ti agraira a sakit ita kabagis. Wan nga rod, kabagis. Iso asyak, jak agpastrak dito'y balay ko. Dagiti lang gagayem ko nga da kabaalan da iti biyag a mapalubusan armwar iti pagtaengan, ti palubusak nga umay sumarong karkanya. Nasaya at nga rod no kasta, Roberto. Wan, kabagis. Awan ti rumbang nga pagdanagam kanyak kunak lang aruden. Kasano nga ti abastom dita. Ay sos, bastante ti abastok. Kan may isa, siguristaan. Ginayem ko dagiti agbambantay kadagiti rumwar iti pagtaengan da. Anya ti kayat mo asawan. Makarwarak agumatang iti anyaman na masapul ko no bilang laeng. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam kanyan. Naimbag man no kasta kabagis. Ay nakabagis. Awan ti sana maaramid ti adda ti kwartana kunakmatkan ka. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam kanyak. Tauray no agmaymaysak dito'y balay ko. Sa anak amaan ano. Ala, saan kan nga agsangit, ading ko? Saan abale, tanapan ni bayaw mo ijay ayanda Roberto? nagbanugak day jay manang. Yung apay asaan nga itid kanyak ni Sir Roberto. Boston. Makapasakit ngamin itinakam manang Lorena. Malaksid asaan lang aruden nga inted ni Sir Roberto ti sweldo. Pinagsasawan nakpay. Agrup-rupa akano akwarta. Kwarta la kano ti aday ti panunot ko. Idinto tada lang aruden agraira asakit. Una yan ni Roberto. Ala, huston ading ko. Di ka nagsangit. Kas itinakon-nakon. Napanan ijay nilakay. Isun ti makisarita kin ni Roberto. Si kakit di mat kapitana. Ad-ad ako maasyak ti ayunam
Ato ay kapitana. Mm. Inayon mo iti paggastos mo. Kwarta mo't daytoy, Roberto. Inayon mo iti paggastos mo, kunakmat, kapitana. Basta siyak ti kanayon nga ayunam. Kan siyak kumate ayan ti simbatyam. Di kagdanag, tadam tupay nayon day tanga ited ko kan ka. Kan itisango kumati balay ko ti pag-checkpointan nyo, tapno mayat. Oo, sige nga, Rod. Kan awatak daytoy. Kadyay ko na mga addan tupay nayon daytoy, ha? Wan, kapitana. Unay ka na ya. Agtalag ka kadikan niya. Kan lumabalin, Roberto. Ag-face mask ka, no kasta arumwar ka. Ang mga no addan tukid di magdilaw kan ka. Agpada tamatlasan ang naka-face mask, kapitana. Sana bali, tawan mo't makakit-kita. Ngam dagiti bilin ko kan ka. Tung palam, ha? Wan, kapitana. Basta ramidam at amin nga ibagakan ka. Siyak ti makaammo. Namin anon nga inyuman mo kanyak ti maipapan iti dayta banag Dionisio. Masayangan namin di ipag ko, kapitana. Ay na Dionisio, nagado ti asikaswak ita. Gapo iti mapaspasamag a pandemya. Masapula panunutan kayo a masakupak. Iso mabalin ka di, asan kumapayla at maipapan iti parikot ti ipag mo, kani Sir Roberto ti asikaswak? Pasensyakan, kapitana. Nagpaspasara kak matlain. Inton sumayat basitan ti parikot iti pandemya. Santo asikaswan tayo ti maipapan iti dayta banag. Kan mabalin ka di, Dionisio? Saan ka man arwar-arwar iti balayo? Pasensyakan, kapitana. Ala, agawid kakit din. Di na kami singaan ditoy. Taado ti aramiden mi at trabaho. Anyamot tan ni kapitana, no kasta ti kunana. Makapaladingit nga ron. Ngam di mo ibagbagakan ni ading mo, tikas di asinaw ni kapitana. Amangan no nakarkara masair tirik nana. Wan, Dionisio. Ilawlawag kuntulatan kan kuana. Wanan Ay, unay lakit din aya. Maawatak ni ading ko. Tahos tumot ti kunana. Anagbanugan na dayjay. Adda tayo ditan. Angam sa nabalin. Kwarta lang dayjay. Ti importante ita. Agtong pal tayo katagiti pagalagadan ti quarantine. Tani, nakabutbutong tagraira ita sakit. Sapay awan pa iti agas para iti dayta sakit. Wan nga ron. Nakabutbutang. Kang runaan iti amin. Saan arumbang ako mapso ti pamati kan panagtalig tayo iti Diyos. At adapay kiti akumpet tayo iti namarswa. Tapno maisalakam tayo iti dayto agraira a pandemya. Kakabsat, mabalin ka di ang makasarita ni kapitana? Anya man na nayati masapol mo kini kapitana si ka Dionisio. Ni, ada kamat gayam dito Roberto. Oh. Anya nga iti bibiyang mo no adak ditoy, Addala dita ti balay ko, si Kangay. Adayo pa'y dito iti balay mo. Apay nga adda ka ditoy, ha? Adala ko maibagak ka ni kapitana. Awan ni kapitana tama ditirik nana. Iso nga kuyog dagiti health workers. Kasta ka di? Sige nga, Rod. Panawan ka yon. Diyos ko, ang mga maamyamot ng tinapasamak ko ni kapitana. Sapay idila na minsan nga aldaw tinauda pa nagsarita mi. Tinasayat, agpatulong ak kadagiti masaknan. Masapul ang makasigurado ak, tani. Adda iji balay akapulpulapul ko ti ina ti asawak ang masakit. Diyos ko, di na kami kumabaybayan. Tarabayan na kami Apo. Manang, madanaganak. Nangruna ka ni nanang. Madanaganak mat ating ko. Nga magkararag tayo iti namarswa. Saan abali? Taga po iti panagpatulong ni Manong mo a Dionisio na eksamen tayon. Sapay la kumata negative ti resulta ti pan naka-eksamen tayo. Ngam talaga ka di ang nagpositibo ni kapitana? Wen ading ko. Nakaptan iti agraira a virus. Iso nga amin ang nakapulapul na. Na-eksamen kan naka-quarantine matan. Kas kada tayo dito'y balay.
Amin tayo na eksamen. Gaputa nakapulapul ni kapitan ni bayaw mo itay nabiit. Diyos ko, di na kami kumabaybayan. Agkararag tayo ading ko. Mamati ak adi na tayo baybay anti Diyos. Kat sapay la kumataawan ti makaptan kada tayo iti sakit. Kabagis, agyaman na tayo mawag ka. Talaga nga imawag ang kadagos. Apaman anakadanon kanyak ti damag. Kumusta kan, kabagis? At daak dito ospital, kabagis. Nagpositibo ak ngamin iti sakit. Ah, Diyos ko, una yun. Nupay ko na dagiti mga asikaso kanyak ditoy. Adakkel ti tsansak nga agimbag. Kumapkapsot ti pakinagam ko, kabagis. Saan, kabagis? Agkararag ka. Dumawat ka iti tulong, iti Diyos. Kabagis. Man nakabalin ti Diyos, kabagis. Iso ti pagkamangam. Agtalag ka kan kuana. Iso lang ti makatulong kan ka itapanawan. Uwain, kabagis. Aramidak day taabilin mo. Tungpalag ti pamagbagam. Saan na tayo binaybayan ti Diyos, Lorena? Wan Dionisio, husto day ta nga imbagam. Kalpasan ti nga pulo kat upat nga aldaw apa nag-quarantine tayo. Negatibo tayo pa'y amin dito'y balay iti nakabutbuteng asakit. Puno day ta. Apay anagsan na ay ka iti naunag, lakay. Malagip ko ni Roberto. Kadagupan dagiti nakapulapol ni Kapitana. Iso lang tinagpositibo iti dayja a virus. Un nga rod, makapaladingit. Ita, anya nga iti maitulong ti kwartana. Awan. Pudno day tayo, Dionisio. Naimbag ko man mabalin tayo ang mapanandi ngayon, taiso. Saan ang mabalin bakit? Gaputa delikado at talaga ti sakit akimpat ng kuana. Tilaang mabalin tayong aramidan ita, kat agkararag para kan kuana. Kastamot din para kadagiti dadduma pa anakaptan iti nakabutbutang nga sakit. Agkararag tayo para kadakwada. Dagiti mangyalang-alang iti Diyos, nalaka ang maiwawa. Ngam dagiti natibker ti pamati na iti namarswa, tarabayan kan protektaran na ida. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo. Amin.